thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, aloipa mel a hung lhempu thusim ihin sei diu ahi. Hiche thilsoh hi khosung khat a pasal kum 27 mi khat in ana toh thilsoh gimnei tah ahin. Khosung khat hin pasal khat hi map ni hin achangsen in in aumin. A inkote jong map ni ahi jeh chun houin kaijin acheuvin, houin kikhen chun kholai ahung leng paipai jun. Alangkhat a in a umpa jong chun sun chun bol ding ahet lou man chun akijamin ahile a imut ahung soh in. Hiti chun amit jong ahah jou tapon. Nipi lai nisa sat lai ahi jeh chun aman jong imut lou tei ding atin. Hinlah amit chu ahah jou mong mong tapon. Hijeh chun amit asingin ahile amit asin le asin lou kitoh chun a imu lhu tan. Hitia a imut jou sot lou chun, amang tobang atah tobang hin khosunga aloi khat hi kholai jin ahungin. Aloipa ahung phat chun ama jong a imut soh sasa chun athouvin lupna a chun akitungin. Aloipa chu chair in akitungin akihoulim lhonin. Chomkhat jou chun aman jong cha aga omin gobong khonin chaphah jap ahin domin. Aloipa chu toh adon lhon tan. Nisa sat lai ahi jeh chun aloipa jong chun chomkhat atou jou chun, a phone aven lhongin akijam lha tan. Phat ahung chen sot thim hitia aloipa toh nomtah a akijam lhon lai chun, khatpa chu kining louvin asuhna akihe tapon. Hiche phat chun amapa jong alung adongin sun ahi vang chun in a chun ama bou aumin. Hijeh chun in jong chu athip chet in, aman jong aloipa chu apotdoh lam ahepon. Hijeh chun jun thathema che hidin agelin. Hinlah akoma lumjing khat adin lam jong kihelou, apot lam jong kihelou, ahusa gin beija aholmo jeng chu agel le alung adongin. Hijeh chun aman kichatna khat aneijin. Hijongle sun changnoi ahi jeh chun imavang hititah chun agelpon. Aloipa chu insunga ahung lut lou hel phat chun, ama tol lam chun achen agahol len asam len hinlah aloipa vang amupon. Amapan e in jun in in pang jouse aholin aloipa lim le mel kiti amupon. Hiche phat chun aman jong khatpa chun eidei hiding ham atin thipbeh chan insung chun alut in akijam kit tan. Hitia akijam sot lou chun, avelin nasatah in a imut ahung soh kit in hijeh chun koi hung jongle kidon taponte atin amit chu asingin. Sun chu janin amangin nahham kithol leuvin a imun. Phat ahung chen a imut jou chomkhat chun ahung khangin. Hinlah hichea ahung khahdoh phat hin ahinkho mandan chu achomin. Ama jong lhagao tobangin akihen hijeh chun room sung chun akivel len tol lam chedoh ding ati jongle a room kot chu akhel theipon. Atahsa umdan jong anompon ato alu ajamel mulin. A room sunga chu ama tailou midang jong umdan in ahen. A room a kona pot ding atia apot theilou phat chun thipchet in lupna chu ajonin. Alungthim a chun ka inkote hung tale ti bou chu agelin. Polama mi husa gin ho angaijin a invel uva mi vah le kholai leng ache le vah le ho husa gin jong phatechan ajan. Hinlah hiche ni khelkhel hin, amau in chun koima aga kholai leng pon. A inkote kholai leng ho jong in lam jonin ahung mong mong tapon. Hitia lunggim tah le kicha tah a um lai chun, alupna kom a masang cha hin mihem khat tou hi amun. Hiche amu chu aman vang numei chapangin ahen. Hiche chapangnu chu thil ve bang khun akunin anoi lam chu aven ahung dadoh pon. Aman jong hiche nu chu vetlou ding ati vang chun amaichang tah a tou ahi jeh chun, ahithei pon amit asin jongle mit singlou bangin thil jouse amun. Chomkhat jou chun hiche chapangnu chun khatvei ahin ven. Hiche jou chun akun kit in avelin khatvei ahin ve kit in. Chubang chun ama jong akichat behseh phat chun athoudoh in apengin kotkhah chu abotho jeng tan. Hinlah a-o kiti asohdoh pon. Aman jong hiche phat vangin kotkhah jong akihondoh tan. Hinlah akhomu aduhdah pon. Aman room sung bou amu theijin. Itobanga akimai pheija in tol lama ache vang chun, alupna maija tou koi ahi kihelou chapangnu bou chu amun. Apena kipat ana umna mun ahi jeh chun, pam lam amu theilou vang chun in mun chu ahe theijin. Apum pam lama aum vang chun akhomuna chu room sungin bou aumin. Hiche jong chu alupna chunga umdan in akigelin. Hinlah atahsa chu pam lama um ahi chu aman jong ahen. Ahung sot jep phat chun alupna maija tou chapangnu chun ahin khoi gujin. Hitia ahin khoi ding agot phat chun ama jong atahsa pumpi ajan. Alupna chu dalhah ding ati vangin ahithei pon. Hichepa thilto hi ama le ama kidou tobang ahin. Ajeh chu atahsa pam lama um, akhomuna insunga um ahin. Ama din lunggel sekhen dan jong ahahsa lheh in. Hinlah aman jong atheisun in alunggel chu asep khen gon. Aman agel khat chu mai kiphet le phante tin agel in. Hijeh chun atahsa potdoh pat chun tengki lama che ding atin. Hitichun akimailen tengki lam dinga agelna chu ajon in ol ol chun sakeng lin avah phei jin. Hitia akimai phei vang ahin akhomuna chu aroom sungin bou aumin. Alangkhat a atahsa jong chu tengki kom aga lhung tan. Hinlah khatvei le akhohetna jouse chu insungin ahung um jin. Insunga um teng jong chule atahsa chu pam lama aum chu aman ahegeh agu in. Amapan ahuhdoh ding angaicha lheh in abang teng le athi dan in jong akigel ji tan. Phat ahung chen chomkhat jou hin a u nu le aloi ho ahung un. Amahon thei ahin kichoi jun tol chun atouvun choh lha jengin thei chu aneuvin hiche ho jouse jong chu aman phatechan ahen. Hinlah koiman ama lam kiti ahin ve pon. Itobanga khat pan kihetsah ding ati vang chun a u te chun ahepha himhim pouvin ama din athilto chu kichatna um lheh jeng tan. Hitichun aga kimai mai jin tengki dinga agelna lai chu ajon jang pet in ahile khokhamin akile lhan. Akile lha a tol achuh phat chun ahung limdoh in. Hichun ama jong ahung peng tan. Ama apen phat chun ajapha jousen adel phei jun ahile alim amel chu ana kikhel man tan. Ama chu adang setsut in mu nei bang khun kichatah in aumin. Hichun miho chun insungin ajong lut un. Alupna a lupsah ding ati leu akichan a room sung himhim chu alut ngam tapon. A-o asoh jou lou sasa chun, neipui lut hih un. Thil aume atin hijeh chun bu in lamin ajong phei jun. Amahon akhut akeng ho ameh apeh un ajut nem un ahile sot thim jou chun ahung houlim thei jin. Hichun athilto chu apat a konin ajona chan asei jin. Aman ana mu kholai ja hung aloipa jong chun thu ahet het chun ahin del phei jin. Hinlah hiche nia hi aloipa chu kholai lenga hung lou mun chom jo a ana che ahin. Athu ahet a chun ama jong akicha lheh in nommo jong asan. Chule alupna koma tou chapang nu jong chu aman alim amel chu amu ji tobang hin ahen. Hinlah koi pen ahi ding vang ahethei pon. Chubang chun hiche thu ho jouse aseidoh phat chun, khatvei nasatah in ahung kichan hiche a kipat chun adammon apao tapon. Hitichun nikhat ahung chen, nini ahung lhungin nithum, nili, ninga, nigup, nisagi lam alhing tan. Hinlah amapa vang apao tapon. Aumchan chu a insung mi, akhosung mi hon jong avet vet leu manlou aso ding phat chun, nikhat hi hitobang lamjen thei thempu khat kom hin apui gouvin ajong phei jun ahile khosung akhel masang uva hin ama adamseh kit tan. Hiche phat chun ama ache nom tapon. Itobanga pui ding ati vang uva chun ache nom pon. Hiche ho jouse chu abol a chun athunun ahi chu khosung mi ho chun ahethei jun. Hinlah amahon hunam a mat tima pui teitei ding agot lou nau khat chu, ama chun neipui teitei lou lampi kah a eithat go um ahi atin. Hinlah hiche thu asei chai chai chun, kajou kasei ahi ati kit jin. Ahidan chu abang le limjam a abang le moh tobang ahin. Hijeh chun a insung mite le khosung mi ho jong akihouvun. Thempupa chu inmun joh a koulhah dingin kihoulhahna ahin nei jun. Hichun khosung gollhang phabep hi thempupa kou chun acheuvin thempupan jong athu ahet het chun, atoh ding agamchot ding ho ahin dalhan. Hiche mipa jen ding chun ahung tan. Ama ahung lhun chun taona amanpeh in a insung mite le khosung mipi jouse chu nithum sung an ngol in ataopin. Hitichun nikhat ahung kichai jin, nini ahung lhungin nithum ahung kichai tan. Amahon jong lung kitoh tah in nithum sung chu an angol un taona amang un. Hitichun Pathen thu akihil un. Chubang chun nili lhin ni jingkah lam hin, van le leiset sempan akou nau chu asanpeh in adamlou pa jong ahung damin, a insung mi toh kipah tah in hinkho amang kit tan. Hiche nia kipat chun khosung in hitobang thilsoh chu avel in ana um tapon. Khosung chun masanga sangin kingailutna jong apun ben lhempu jong amolpho tan ahi. Thusim akichai tai.